mor ysgol i Brentisiaeth? Rydw wedi gofyn i berson ifanc am ei farn am Brentisiaeth. Sut oedd y ddiwrnod cyntaf ar Brentisiaeth? Nerfus achos o'n i'n siŵr be o'n i'n celad i fewn i rili achos o'n i'n gyfarfod pobl newydd a bod dim ond excited ar yr un pryd achos o'n i'n gweld bethau newydd. Sut oedd ti'n teimlo am gyfarfod pobl newydd? Nerfus am y dan gyntaf achos o'n i'n siŵr pwy o'n i'n cyfarfod ond excited hefyd achos o'n i'n cyfarfod mwy o bobl. Beth yw dy ddiwrnod arferol di? Dwi'n cyrraedd yna o 9 at y ffons a gwneud appointment a dwi'n editio records pobl hefyd. Dwi'n mynd i wneud prescriptions pobl a dwi'n ffonio pobl i remind nhw appointments nhw a dwi'n gwarad o workflow ni ar y system. Da ni'n gael amser cinio, dwi'n gael o hanner di 12 am hanner awr a wedyn dwi'n mynd yn ôl i gwaith tan hanner di 2. Beth wyt ti'n fwynhau am dy Brentisiaeth? Nes i gael dewis wneud o'n Gymraeg ac yn Saesneg efo surgery, da ni'n gorfod bod yn 2 iaith a o'n i bob yn tro'n gael dewis i wneud o Gymraeg neu Saesneg. Bob dim, achos dwi bob yn tro'n dysgu mwy ac yn mwy ac yn mwy. Sut mae Brentisiaeth yn wahanol i'r ysgol? Ti'n dysgu lot efo ysgol ond ti'n dysgu pethau hollol wahanol efo Brentisiaeth achos mae'n completely peth gwahanol i ysgol. Efo ysgol ti'n dysgu y basic o fatha math Saesneg ond efo Brentisiaeth ti'n dysgu fatha gwaith a sut i gweithio ar computers a gweithio efo tîm. Be dwi'n meddwl dwi wedi cael sgiliau ydy bod mwy gweithio mwy fel fatha tîm a bod fi'n gweithio bod fi'n gallu siarad lot mwy glir efo phobl a dwi'n dallt pobl lot gwell efo'r skills dwi wedi gael. At bwy wyt ti'n mynd mwyn cael help? Fyswn i'n mynd at practice manager Sioned a fyswn i'n mynd at un o pobl dwi'n gweithio efo achos da ni gyd yn gweithio fel tîm a da ni gyd yn helpu gilydd. Pa gyngor fydde ti'n ei roi i berson ifanc yn yr ysgol? Dwi'n gweld yn iawn os nwch chi weithio'n galed, nwch chi bob yn tro gael opportunities. Cario ymlaen gweithio a ddim stopio mynd ar ôl beth ydych chi isio. gyrfacymru.llew.cymru Gallwch gysylltu gyda ni a 0800 228 4844 trwy sgwrs ar-lein ac e-bost sef post@gyrfacymru.llew.cymru. Dewch o hyd i ni ar gyfryngau cymdeithasol ar Facebook, Twitter, Instagram, YouTube a LinkedIn.